In video khat ana sem kit tau tin na. Chi video pen chu hile jan hi a, keng ne hon, dan, ipi ham, amahon tui ni anau, Kukite tui ni anau aga sat hi ga gel a le. Amaho hin gal hi hoitah cha pat ding, Kukite ani a cha hoitah suhtan ding, chuti le amaho hi bolchah ding tia hi amaho hi alunggu ni hiuvin na. Eihon gal kum 3 lam lei tah vang uva hi, ti tabanga hi, asante chunga hi, eihon tabanga hi bol, i bol kha na leu hiuvin na. Amaho hi atui ni anau hi jong le, eipi nau hi jong le, i khapi lang u kihe nai lou hin hinla. Ukeng ne ho hin, amaho tu, lha 2 ham, lha 3 ham hung lhing nai lou hi amaho tu, i hung ga kiboi hi. Ale jan hi a chu, kiboi jong chu amaho mo mama hi kinin. Amaho thil pat, Kuki gam sunga amahon blockade aga bol uva. Dukan ho namphu aga khapi uva. Chu ban le dukan sunga aga che a pasal khat in numei khat aga kaidoh a jep ding go, tabanga go, agot nalai hiuvin. Ale i gel gel a le, ukeng ne te hin Pathen hou Christian kahiuve atiuvin hinla. A Christian hou nau chu hoilai ipi pen ahou u ham. Amaho hou hi, Pathen ahou u ham, ahilou le Satan ahou u ham na. Hitabang gei a hi amaho achon hiuvin. Kol ho sangin jong amaho hi a Pathen hou u hi, iti ti diham, akitah poi na. Kol ho Pathen hou u akitah jouvin, hinla amahon Pathen hou vang akitah pon. Lai viral thei sah sah nong viral sah go tiuvin. Facebook hen lang, Instagram hen lang, ahilou le. Hoilai lai hi jong le. Chinu lai a thil bol nu hi chinu hi hoiten sujum go tiuvin. Ama hi hoiten viral sah u ti ti chu kasei nom in. Ijo tela video ho chu kakoi pe ding hin chika chu, kalunggel kangaidan kasei na. Meitei te nong tuni chan gei in nong i kiboi uvin hinla. I tui ni anau hi hen lang, i neh a cha kihol nau vang thi tabang gei a suhsi kho nai pouvin. Eiho jong Meitei te chungin tabang hi su jong i suhsi khai, suhsi kho nai pouvin na, thengteng kisei le. Tuni chan a hi amaho Meitei te hi aneh a cha ahilou le, atui don nau jeng chau, tua, dam lang ho, eiho nong langa pana tui lau hin. Umdan eiho pui jong sopi na, bona kichai jeng ding gal sat ngai lou a. Hinla Christian te bol dan hi poi kiti a. Mi neh le chah kiti ho, eihon su ong su kha lom lou hin. Hinla chi Tangkhul nupi chavai hon. Hitabanga hi thil ahin bol pa ho i get na, vet na le. Pona nong umin na, chuban le i neh nau, i tui don nau hitabanga thil abol pau hi, chupa vang hi chu. Amaho jong ni, vangphatna nong nei pouvin tin, amaho jong, Pathen in nong phal pon tin thil bol u hi. Christian chet a khi vang a, amaho vang, a Christian ajui pau vang hi, dihlou Christian ajui hi kati nom in na. Christian dihtah chun tabang hin bol ong bol pon tin, amaho deh deh hin tu hin, eiho mo lou pipi jong eiho mo na ding i sei uvin, jan hia thil hung su ong chu eiho eingo kit nalai uvin. Amaho, ahile, tu chunga mi ni, ambush a thi ong chu eiho eingo kit nalai uvin. Eihon, eiho a mi ni hung thau a chu eihon amaho. Koima cha thu sei, Tangkhul ten, Tangkhul thingnoi min tabang hin eithat um uvin, hinla tuni chan gei in i sei ong i sei nau, amaho mi nung thil amahon flash in bol pa jeng uvin tabang ho. Hijeh chun tukal eiho jong. Tuni chan a hi athi teni jong eiho hin i seidoh nailou u ahiuvin na. Chimu a, kalala YouTube ma kimu a, kisei thu, kisei bou hi kamu nalai. Ahi chan a chu tabang a hi ni pham, ahilou le social media jat chom chom a tabang a hi bol kimu. Amaho, tu chunga mi ni athiu le tabang gei chan gei a chu ahin bol ahiuvin. Ahile, chong chu thu chom kit nalai le. Tuni chun, Tangkhul nupi ho, phabep khat hi, kiphinna anei uvin, kiphinna uva chun amaho hi Meitei te toh kei abah bep seu uvin na. Nupi ho, nupi hon, atoka, apon chen asunun, chuban le a ipi pi asunun, hitabang a hi, hitabang a hin um uvin. Amaho hi, Christian khat dinga hitabang a chonchan val hite in. Hitabang a Pathen in jong phal pon tin, i Christian hina chu, amaho jeh a Christian kiminse kiti jong le kijou lou ding ahi. Amaho Christian hi pouvin, amaho hi Satan sakho jui hiuvin, amaho hi itabang Christian sa jong le, amaho dinga vangam hi umlou ding ahi kati nom in ahi na. Ijo tal video ho chin kon koi tho ding hen. Tunia kasei nom pen chu imacha dang hipon. Laiya tui pipe sat tan nu hi, chinu hi, ahithei chan in vang the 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 nan the u tiuvin, amin se se na ding ngaito tau tiuvin, na min phat na ding ngaito tapou, min se na ding ngaito tau te, koi a dinga min phat na ding kingaito to ding ham na, the thei chan the u tiuvin, ama hong jo te na chi tabang hin, jachat na kham hela bolpi ding hin, na tabang chan geiya numei chon chu, nupi chon ding in hong kilom pon. Aumdan chapang ngol khat abol hile vang chu ngaidan um in. Chapang hong hi tapon abol nu hi, chalu bang ding kaging cha tan. Hitabang a chon chan vang hi chu, Pathen in hong oi pon tin, chuban le Satan in hong oi pon te kati nom hi. Tabang chan phalou hi, amahon hong pap kipu nauvin tin, amahon hong, jo le pap hin kipu diu hati chu. Tunia hi chomlam kim tah khan ho, kong ho le min. Tulai hi Milong te toh i kiboi lou, Milong te toh i kiboi lou kah le, Esan te toh kiboi uvin. Tua ima sang hong chi sanga hong kho jo jo mai thei nalai, di sena Changoubung lang hi. Tu sanga hi thu hong kho jo mai thei, hong kho jo lou mai thei i na. Ipi le, taonan kigel doh jing u tiuvin, hoilai, hoilai hi hong le, taonan kigel doh jing u tiuvin ti chu. Chomlam kim tah tuni ka ngaidan khan sei hin. Ahi jong le, tunia ka video bol doh thei chu chan chu tan tin, phat dang kit dang le video ni kimuto tho te. Ahi jong le, nabon damsel tauvin o.